Lesoh di lendo bidua oleh yang datang galombang mahampehkan antah ka mano ka manggapai badan disiram buriah juo mului mani hati bapa hali yang dalam iyo daba indahkan kok bajanji babeh manih sadonyo raso ka iyo sariak sarumpun tapi jalan rantiang man julai tapi labuah enggeran balam tigo gayo duojo kurang katitiran ondeh saluang tolonglah sampaikan lai di denai nan marusuah denai ba ambiak kaharago kasyaka urang babarikan lesoh di lendo bidua oleh yang datang